modal, ya? Iya. Sip. Syuting film apa ni? Syuting. Syuting itu lah. Film horor. Yo, nyogok. Nyogok. Yo, nyogok. Ini jabatan nyogok. Ini, Kak. Oh. Kita nak ke mana, Kak? Ini, Kak. Apa itu? Oke, guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya, Kam. Saya Kam. Pokoknya, walaupun salah, dak apa-apa, kan kita kan. Oke, guys, ketemu lagi bersama saya, Kimas, dan bareng saya ada Tia Iti. Tia Budi. Tia. Keke. Tia. Tony Raja. Dan ada YouTuber ternama yang di Kota Palembang, ada Pak Joni. Joni Fauzi. Joni Fauzi, ya. Jangan lupa di-subscribe ya untuk Nia Keker, terus Joni Fauzi Channel, apa lagi? Tony Nago Channel. Oke, jangan lupa di-subscribe. Rian. Rian. Dan biasa, wong ganteng. Kita ni lurus ya? Lurus, Kak. Oke. Iya. Oke. Jadi, Kiai, apa progres kita hari ini, Kiai? Nah, betul. Kita hari ini nak nyari ke ini, nyari ke Cek Nia gawe. Ya. Oke. Jadi nanti gawe kesian. Apa nak kamu gawe kenyo? Itu gawe malam, gawe siang ini. Nambah, dak salah, ya. Lagi nambah, lagi pandemi, bahaya. Multi talent, Tony. Halo. Multi talent bukannya pacak galo, dak pacak galo ini. YouTuber dak pacak galo. Ya. Oh, jadi bos kita ni ni. Ya, bos kita ni. Iya, wah. Inilah sumber, oh, siapa? Sumber dana dari Nia Keker inilah, nah. Produser. Ini dia, bos. Produser, sutradara. Ini ya, nih. Oke, jangan lupa terus saksike channelnya Cek Nia Keker, baik pun IG maupun di YouTube. Wow. Iya, langsung masuk dia. Jadi yang buka di jadi channel, wah, masuk kacamata. Wah. Keren. Saat ini kita akan menuju ke lokasi syuting, dan syuting kali ini kita akan menggunakan lokasi Pindangnyo Bok Dal. Pindang Bok Dal. Iya. Pindangnyo Bok Dal. Iya. Lah, lain itu. Iya, lain artinya. Pindang Bok Dal. Jadilah duit receh. Endorse ini cukup buat beli Softex mau rumah jadilah. Guys, gajian pertama YouTube dibeli ini nih. Wah. Oke. Guys. Oke. Jadi, gaji YouTube dibuat ke ini. Dibeli ini nih. Ya, dibeli ke ini. DP-nya. Oh, dah. Masuk, masuk, masuk. Oh, pacak muda lagi nih. Oke. Oke. Tunggu aja. Durasi kalau keluar. Oke. Durasi belum 15 menit. Oh, belum 15 menit. Masih belum, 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 lanjut lagi. Oh. Ayo, ayo, ayo. Jadi kita ke kanan dah. Ke kanan. Kanan dah gitu. Oh, kanan. Kanan. Oh, kan. Yalah. Oke, saking lemak ngonce jadi sudah kelewatan. Terliwat jalan. Lemak ngonce. Dak tahu juga. Ada marahnya nih dengan Bos Tony Nago. Jadi kita harus muter lagi, kurang lebih sekitar 30 kilo lagi ke depan. Mana, mana kita? Mana dua? Pindang Bok Dal ini. Mulai muter jalannya gitu. Jakabaring. Pindang Bok Dal ini di Jakabaring, iya, depan Pasar Induk. Depan Pasar Induk. Habis ini kita nak ke Musi 6, ngupload sekalian cewek-cewek. Semalam kami sudah ke Musi 6, Cek, eh? Jadi kita ke Musi 6 jadi? Iya. Semalam kami ke Musi 6, eh. Jadi kalau malam tu cantik-cantik dah betino tu. Iya. Pecak mayat, kapan sih pecak mayat? Oh, dia pecak mayat. Tony dapat cewek. Tony, cak mano kau dibegal semalam, Tony? Tadi bukan dibegal, ditelanjangi oleh mayat tadi. Jadi, kita semalam tadi ke Jembatan Kertapati, eh. Jembatan Kertapati, tegak, dideketi lanang. Tony takut, lanang. Lanang, dia takut begal, dak tahu nanya Tony berapa kak aja. Bentar balik. Berapa? Bentar lagi tuh, Kak. Bentar lagi. Iya. Takut kita begal, dak tahu. Tony nak begal. Berapa tarif, ya? Berapa tarif? Iya. Cek ni, cek ni. Cek ni, ya. Ya. Apalagi cek no, tangan aku gemeter nih. Ame mahal. Oh, Ih, mendingan jenguk rai. Mana ni? Nah. Nah. Ini dia. Ah, belok kiri. 200 meter belok kiri. Jangan belok kanan. Jadi kita ni lagi ke arah Jakabaring. Di Pasar Induk ya. Yang jelas malah ke ini jalur kanan. Indang Bokdal. Sini kita nak buat konten, cerita kontennya itu nyogok. Jadi kita ni syutingnya ni katek duit, buntu. Diberhentike wong pulo gara-gara corona ni. Amin. Nyari lokal. Hah? Diamin ke. Kacau. Yang tak cari lokak gawe dengan Kiai Budi. Kiai Budi tadi kenal, ya kan? Dengan ajudan dan ajudan bos Tony Nago. Bos Tony Nago. Jadi nak dipadukenyo. Kira-kira cak mano ceritonyo? Cak mano ceritonyo? Tunggu bae. Tunggu bae di YouTube Cek Nia Ceker atau di IG-nya juga ada. Oke. Masih 6 menit. Lamunnya 15 menit. Udah apa gitu? 6. 10 menit, ya Allah. Jadi kami tadi sudah melewati Ampera. Sudah lewat Ampera. Lewat tadi jembatan tadi tu. Hah? Musi 2, Musi 4, Musi 6, Musi Bang. Alhamdulillah, yo. Situasi terkendali, aman. Nanti kita kena marah oleh Bintang Modal, janji jam 2 datang jam 3. Lebih-lebih selebriti. Selebriti. Iya. Tahu di sana ada Cek Daus. Raffi Ahmad sama ini, sama Gigi. Gigi. Cek Daus tunggu kita. Oh. Cek Daus dulu. Nah, lokak merajuk Cek Daus ini. Lokak merajuk, kita ditinggal sama Cek Daus. Lokak Bintang Modal ini. Iya. Cak mano rasonyo? Kagek, baru inilah sih ke situ. Tambah lamo. Tengok dulu tempatnyo cak mano, bagus e kali e. Katanya sih bagus. Banyak makan. Pejabat-pejabat makan di situ e. Ini bukan kuburan? Hah? Modal. Itu. Oh, ini nah. Cengkol. Iya. Mana? Oh, dari situ masuknya? Bukan. Inilah itu no. Nih, bukan. Maksudnya, maksudnya. Tapi itu masuk, coba dulu, masuk dulu sini. Dengan pegagan, Cengho. Cengho nih. Bener lah sini, Modal. Cuman masuk mobilnya di mana? Oh, masuk ini nah kali nah. Eh, bukan ya? Itulah nah. Ini pindangnyo. Modal, oh, nah. Hati-hati, oh. Itu modal nah. Iya, itu modalnyo. Kami ya, di situ lah kali. Masuk, masuk eh. Masuk lah eh. Iya, iya. Masuk dulu ya, Kak. Iya. Paling jalan kaki. Ah, dari situ masuk. Oh, iya, nah. Oh, ini nah. Modal nah. Iya, nah. Masuk ini modal gitu. Nah. Tinggalan lagi pakai apa nah ini? Mana mobil dia eh? Kita nak balik caknyo Cek Daus ni. Balik mobilnyo Cek Daus. Katik, iya, katik mobil. Nak balik dia. Berada di sebelah kiri.